Күнәкші болсын, сіз жаңылықлан кезі өлібер үйіне қарайсыз түзілі эфирде әні мен жаңы Разлан Мариям Бардрама. Жаңы жылғы байрамлан алында Шымал Кавказда жешағаланы Россия правительствоның башчысыны орын басары, президентіні Шымал Кавказ Федерал округта дайым келечісі Александр Хлопонин алғышлағанды. Алғышлауда бұла айтылады. 2012 жыл барбызға да қиын, әні бұла бергеуі көптір сүрлі болғанды. Бұ жылда тамамланы мағаналы жұмышлан санда Шымал Кавказыны 2025 жылға дейр айнытуыны программасын санайма. Ол округны регионларыны көп жанымлы айнуына себеплеге дергені шанама. Келет тұрған жылда бізге қорқусызлықыны жалчытуда коррупция бұл күрешіні бардыруда адамланы еркеліклерін қорулауда да көп іш тамамларға керекті. 2013-де көп жетшіміз бұл орына да инанама, дейді. Шымал Кавказ округта жешағаланы жаңы жыл бұл алғышлай Россия президентіні Шымал Кавказда дайым келечісі Александр Хлопонин. Жылны ақырында қабартымалқарны парламентінде төрелі сауғалау өтеді. Анда республиканың жәмәуатен политика жешауына тіркат шыған экономика ем көп башқа жаңы бада айны туға қошымчылық әткеліні алғышлайды. Парламентіні сауғаларына тешілі болғалы 48 ділі. Қабартымалқарының социалыны ем экономика жанбылы айны туға қошымчылығы әмді көп жылан ішінде беджарықлы ұрынғаны үшін Нәлчікні құрылыш материалы заводының басшысы Қабартымалқар парламент депутаты Гемуланы келетіні Федерациялы Советінің грамотасы ба сауғалағандыла. Парламентіні басшысы Чечелян Ануар жәмәуатен политика жешауға тіркат шығаланы сауғалай түбешуге келгенлені барысында алғышлағанды спас еткенді. Парламенттен тәдәбір сауғалау, жәштөлі жәмәуат бірге масламлы информация орғалы жанымда комитетінде өткенді. Парламентіне бұ комитетінде жәштөлі жәмәуат бірге үлейі ішілері біле байламлы сорулы асламлы информация орғалы да қалай ачықланғанына жоралап конкурс бардырға оны өткенеді. Аңа телевидение, радио, газетлерден де бітеуді 20 журналист қатышқанды. Журналистлерін ішілеріне көп жанымда қарағандыла. Бек еге журналист информация білдіріп басмайым интернетте шыққан материал деп енші бөлімледі берілгенді баға. Радиодан Альбина Тамазал, Кабардино-Балкарская правда газеттен Вероника Васина, МД бізіне телерадиокомпанияда ішілген София Тварукова да сауғаланғалан сандадыла. Правительствоның кезеулі жиылы өткенді. Министерстволан ем ведомстволан келечелері анда еке 20-ға жуық сору сүзгенділі. Правительствоның басшысы Руслан Хасанов жиылуыны қабартымалқар елмілік университетке таматалық әтіп тұрған бұ иқтамалық жылан қолынан өлген Борис Жоруковны ескеруден башылайық дегенді. Азылба республиканы экономика айнату министрі Мусуклан Али орта емгече бизнес біле күрешкерлеге субсидиялан үсінден толық хабар білдіргенді. Жылуда республиканы жаша ұбла, экономика, социальный айнату ұблада байламлы бір қауым сору түзілген дейінтеді. МЧС-ның қабартымалқарда управлениясына үші біздеге жылға етілген ішіні сүзгенділі. Қабартымалқарны правительствасының басшысыны, екеншісі ұяналан кезім жылғалан алан ұсталық байрамлар бұл алғышлағанды. Зыбла құтқару чоқылықлан ішілер қалай қалда құрал бардырылғаны сүзгенділі. Управлениян басшысы Сергей Шагин кесі басшылығы әткен ведомстваны келер жылға ұмытларын белгілегенді. Бұл жетішімлі ішілегерлерінде сауғалағандылы. Мингитау тересінде о кезеулі талы лыжа сезон ашылғанды. Қабартымалқарны қонақлары таулада ұчарға солырға келгелеге де, мында болған кезеулері есте қалырча район администрация канат жолан басшыларда алғадан қазырланғандылы. Азауда таулыжа сезонға тыңылы қазырланғандылы. Күн қалда бер солырға зауқлуғаларға келгелеге қуанған чәттерен қарбылы ашық күн біле түбейді қонақлаға. Озған жылы да мында қонақ үйлені солу жерлерінде қалар осалды деп жарсыған түрістілеп, сұатта қал үйе бұрылған чертерілі. Сұатта боулинг клубла караоке барына қазырлай тұрадыла. Сезон башланырдан алда канат жолыға да қарағандыла кереге чақалға келтіргенділі. Адамның қорқусызлықларын жалчыту бұла байламы сорулаға да қарайлы. Сұатта Мингитау тересінде қар күн сайын 3000 адам келерче оңа құралғандыла. Бізіні бері бізге бөлінген заман бошалады, келе тұрған жыл, қар үйірге мінлеті бізге саулай қабартымалқарға да көп қуанш қапар келтірсін. Қабартымалқар қыралы теле радиокомпания сізінің жаңы жылыны байрамлары бұл алғышылайды, ақшы күлі болғыз. Күні қалып сұаттауын.
кровля, центр, все виды жестяных работ, монтаж кровли, сайдинг, аксессуары, системы вентиляции. Кровля центр. Центральней не бывает. Бүгүн кабарты малкарда чыккан болуктуу майын прохладный районда күндүз 2-4 градус жылу. Баксан чегем нарткала шахарлада 4-6. Теркемлескен районда 5 градус жылу. Зоск районда 2-4. Тырнаузда 2 градус жылу белгиленеди. Мегитау тересинде 1. Кашкатауда 2-4. Кабарты малкарнара шахарынан чыкты күндүз 5 градус жылу белгиленеди.